Sliɣ Ɛmer iruḥ ar Sliman ad s-iḍleb ssmaḥ. Ɛni yufa-d anda yezdeɣ? Ay iruḥ ar ccarika-nni anda ixeddem Masinisa. Dinna i sen-d-mlen axxam. D acu ak-iniɣ a Belɛid, ncallah ad msemaḥen. Wamma Ɛmer, d medden i s-iɛemren aqerruy-is ɣef gma-s. Ḍemɛeɣ ad ddaklen. U Sliman d bu nnif, ur t-id-yettarra ara. Ncallah ad msemaḥen. Telha tadukli gar watmaten. D awal lɛali, d awal lɛali a Yidir. Ini-d, lxedma, ça marche? Ça marche très bien. Lḥemdullah. Ay d-iniɣ. Ccarika teḥzen imi ulac-ik. Ih, tura mi d-uɣaleɣ tefreḥ. Tenniḍ-iyi tesɛam inebgawen. D anwa-ten? Busɛid akked imawlan-is. Busɛid mmi-s ɛemmi-k? Ur fhimeɣ acemma. Ah, maɛlic a Kahina. Ula ara wi ttaṭṭafen ccḥani. Yif-it ad tifeḍ yiwen. Wama kif. Usan ḍelben-d ssmaḥ deg-neɣ. Yelha wayen akka d-teqqareḍ. Ul-ik ḥnin. Ẓriɣ Busɛid, ḍelben-as l'opération di l'étranger. Netta ur yezmir ara ad tt-yexdem dinna. Nniɣ-as as-iniɣ i Si Ɛumar. Ahat ad yeddu yid-neɣ ad idawi dinna. Annect-nni akk i k-yexdem yerna ad t-tɛiwneḍ. Acu ay d-iniɣ? Ad tawiḍ ttwab. Ad aɣ-yeǧǧ Rebbi akka. Ini-yi-d. Naɛam. Ssura tcedhaḍ-iyi? Cedhaɣ-k aṭas. Ḥareɣ ma d-uɣaleḍ si Fransa kan ad iyi-txedmeḍ. Ula nekk la kem-cedhaɣ ma ruḥeɣ ɣer Fransa. Teẓriḍ? Asmi ad d-uɣaleɣ ad d-aseɣ ad kem-id-xeḍbeɣ. Ncallah. Samir akked Nawal, ɛni ffɣen? Eh, kfan kan lxedma ruḥen. Anef-asen ad qeṣṣren, stahlen. À propos n le dossier-nni i m-d-fkiɣ iḍelli, yewjed neɣ mazal? Awi-d, awi-d, ad kem-id-ɛawneɣ ad n-sefḍeɣ. Lakin dagi. Imi tenniḍ, d Zayna i d iyi-ixedmen akka. Tezga terwi lmux-iw. A tinna, anda tekcem a ɣ-inǧ Ṛebbi. Ala ccwal. Asmi ad d-ilahi yid-s lmumna wer yeḥder. Ad teɣleb cciṭan s timmad-is. D acu, ami ifut lḥal i d-faqeɣ. Ulac uɣilif, awi-d kan imi d-tessufɣeḍ deg uxxam-im. Akka tettɛawad akk ad d-tezzi ɣur-m. Ad tuɣal ad d-tezzi ɣur-i? D lmuḥal, lxir yid-s yekfa. Thennaḍ deg-s diɣ netta. Akka ay axir. Ẓriɣ d acu ad am-iniɣ a Lkaysa weltma. Tesluɣ ul-iw, tesluɣ ulawen n ayt taddart, ur teǧǧi yiwen. Ẓriɣ d acu ad am-iniɣ, di leɛnaya-m ur d-iyi-tsemḥeḍ merra ayen i d am-xedmeɣ. Awi-d kan imi d-tukiḍ a Ṣaliḥa, tuɣaleḍ-d s abrid. Lḥemdullah. Ulac uɣilif, aql-aɣ d tiyessetmatin. D ṣṣeḥ. D lawan ad nesdukkel tagmat, ulac am lxir. Akka. Nniɣ-ak, atan sawlen-iyi-d si lxareǧ. Sɛiɣ kra n lekwaɣeḍ. Ihi ur ttɛeṭṭileḍ ara ad truḥeḍ. Ini-d, ur nettɛeṭṭil ara, ad neddukel akken. Nekk ɣileɣ mačči tikkelt-agi ara neddu. Ala, tikkelt-agi, u yerna ncallah ad uɣaleḍ teḥliḍ. Ncallah a Si Ɛumar.